ĩĩ na kũweta kana yĩ na ũkũsĩ wa kwĩana ũla ũtonya kũtuma ũsindani kana maũsũngĩo ma ũnyuvani wa mwaka ũũ wa 2022 ũvĩndũka. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũũnengeleelya maũvoo aa o tondũ methĩwa maendee nthĩnĩ wa mĩthenya 14 yũkĩte. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kũthakya ũkũsĩ wa kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kotinĩ wa Milimani. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kũtangaasa wa kwambĩlĩlya tũendete taw'o mũthenya wa kũtwaĩĩsya ũnyuvani isionĩ nyanya ila itanetwaĩĩsya kwĩ matukũ 9. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwendeka yĩve thiĩ wa mbee wa mbilioni 2 ũla ĩtaĩtwe nĩ ene nthĩ. Na esilĩlw'a elĩ ma ũng'ei wa kaawa kũawa nĩ ene nthĩ kĩsionĩ kya Ngelanĩ Ũkamba wa Kathianĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, no ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kya YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ngwatanĩo ya Azimio Oka, ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, kwĩ ũmũnthĩ nĩyathakya ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ vyũ, kana Supreme Court, kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũũ, na vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnatangaasie Doctor William Ruto tawe mũsindi, Raila e mwamba, na ũla ũnaĩ mũnini wake ĩsembanĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ Martha Karua, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ, nĩmanengane ũkũsĩ kana ũla meĩthwa maitũmĩa ĩkoaninĩ yĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaĩĩw'a kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũandĩki witũ Benjamin Mwaka nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo aa, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengeleelya o tũendeete na vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ, nĩ kana mũtongoi wa aka kaũntinĩ ya Masakũ, Mũwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwenda mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli vamwe na seneta wa kaũnti ya Masakũ, Agnes Kavindu, kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya kana thiĩ ũla ũtaĩtwe kaũnti ya Masakũ nĩwaĩvwa ene nthĩ ala mataĩte. Kamene eelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ĩtaĩtwe mbee wa mbilioni 2, vala wenda ũkunĩkĩli wĩkwe na mũtongoi w'onthe ũnũkonanw'a na ũlũsani ayoswa matambya ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũtongoi wa aka vaa kaũntinĩ ya Masakũ, Mũwandu Joyce Kamene Kasimbi, ndaneena kwa nzĩa yĩ mwanya na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yĩ na thiĩ mũnene mũno ungu wa ũtongoi ũla wĩ vo. Ndaelesya kana ve na vata mũnene wa mĩvĩa ya kwĩka ũkunĩkĩli, kũthũima atongoi asu na kwosewa matambyo ethĩwa nĩmekwĩthĩwa na syĩko sya ũlũsani nĩ kana malĩ ya ene nthĩ kũtũngwa. Ĩngĩ ndenda seneta wa kaũnti ĩno ya Masakũ kũendeea na kũatĩanĩa na makoani asu na kũĩkĩĩthya kana thiĩ ũsu wa ĩũlũ wa mbilioni mbee wa 2 nĩwatũngwa na ene nthĩ ala mataĩte kaũnti ĩno ya Masakũ kũĩvwa. Kwĩna thiĩ mũnene vyũ nthĩnĩ wa counties, na ũkasisya kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩlembeta yĩĩ ya na Lower Eastern nĩyo ĩtongoetye yĩna 2.5 billion, na no ũseo wĩthĩe kwĩsĩla kwa ovisi wa senator nĩwaatĩĩa na nĩtwasukuma andũ ala mana misappropriateie kana mbesa inavĩndũiwe inatwawa nzĩa ĩla ĩtaĩle. No mbaka maatĩĩwe nĩ kenda wĩthĩe mbesa ii nĩsyatũngwa, na ala mate aĩve nĩmaĩvwa mathiĩ moo. Nũndũ nthĩnĩ wa silikalĩ, ũndũ w'onthe kana wĩa w'onthe ũkatethw'a, vethaa ve mbesa itengetwe, na mbesa isu ninenganawe. O na ethĩwa syĩsaa ũnenganwe baadaye, syanenganwe baadaye, twĩthwaa twĩsĩ silikalĩ yanengwa mbesa isu nĩkũĩva andũ ala manathũkũmie. Vaa ĩngĩ Kamene ndaelesya kana nũkũendeea na ũthũkũma vamwe na atongoi na ene nthĩ ala manamũsakũie, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ikundi syonthe na amwaitũ onthe ũndũ ũmwe na andũ ala mekala na mamutha me mwanya nĩmetha maitetheka na ũtethyo kuma silikalĩ nene kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya NGAAF. Itũnga mũvea na teteele kũapishwa, no kũtavya mwene nthĩ, twĩ vo, twĩ tayari, tũendee, na especially nĩendee na wĩa ũla nĩĩthĩtwe, na nũndũ ĩmũmbonisye confidence na mũĩkĩĩo wenyu kũla nĩĩ, nakwa ĩngũmwatha ũmũthũkũma na nzĩa ĩla yaĩle. Mbaa ya ikundi, nĩnĩsĩ nesa ve aingĩ maendee na ũngũlya ngewa ya projects sya matangi, o namo nĩmeenda mavikĩwe nĩ project ũsu ũndũ tĩnakũnaa, na ĩngũma assure kũla kw'onthe tĩteneevika, nĩkw'o kũmwe yu wĩthwa ndyambĩĩaa, na ĩndĩ ngewa ya empowerment, kũthuthya aka nthĩnĩ ya mawĩa moo na kũmanenga support, na kũsisya wĩthĩe mena income generating activities. Nake seneta wa kaunti ĩno ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana nũkũendeea na kũĩkĩĩthya kana nĩwathũkũma wĩa wake wa kũsyaĩĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ, na ĩngĩ kũendeea na ũmantha mbesa sya ũthũkũma ene nthĩ, kũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 5, ene nthĩ ma Masakũ nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko. Ndaelesya kana ndetia ĩvia ĩũlũ wa yĩngĩ, nginya vala mbesa ila itaĩtwe silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩvwa. Ile ya Dramville kwa mikono ya wananchi wa Machakos imekuwa under liquidation for the last 12 years, lakini sasa iko mikononi mwa wananchi. Nimeirudisha, nimeitetea kupitia kwa Senate, na ile kazi yote ingine nimeanzisha pale Senate nitaendelea nayo na nita make sure that haki ya watu wa Machakos imepatikana. Hapa Machakos nilikuja juzi, nikapata giza kubwa jioni, na ninajua kama vile tumemchagua gavana Wavinya wa Ndeti, najua atafanya kazi. Machakos itakuwa na stima, mahospitali itakuwa na madawa, na ile kazi yote ambayo anatakikana kufanya atafanya, na sitakuwa na urafiki sana na yeye ati kwa sababu sisi tumetoka kwa chama moja. Wavinya atafanya kazi yake ya gavana na mimi nitafanya kazi yangu ya senator ya oversight. Ũu w'onthe ndũa kavindanĩ kala wĩtano wa ngwatanĩo ũendee na kumwa nĩ atongoi kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ yĩla ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance yavikya ĩkoani mbee wa koti kũkonia maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ene nthĩ, nĩtũendee o na mũuo ũla twĩ naw'o, na tũyĩekana na koti yoseleela ũndũ ũũ, nũndũ nĩtwĩsĩ ĩkoani yĩũthakw'a nthĩnĩ wa Supreme Court, na asu nomo meũsotũnenga mbivu na mbichi ya nũũ ũla waĩle ũtw'ĩka mũsumbĩ. O na ethĩwa ĩkũtũngĩlĩĩlwa, tũyasya nĩtwĩtĩkĩle outcome ya koti, nĩ kenda tũendee na mũuo ũla twĩthĩĩtwe tũi experience na nthĩ yitũ ĩsonge na mbee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo ma kyeva nĩ kana asilĩlwa elĩ ma ũng'ei wa kaawa nĩmavoiwe nginya matiwa nĩ thayũ nĩ ene nthĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ maikonanw'a na kũng'ea kaawa kĩthiinĩ kya Kĩthima kĩla kĩ Ngelanĩ Ũkamba wa Kathianĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho na ala nĩ asungi kĩthiinĩ kĩĩ, nĩ kana asilĩlwa asu mambie kwovany'a asungi elĩ moko mbee wa kũtũla nyũmba kana store, nake mũsungi ũngĩ avonoka na asemba auĩte mbu vala ene nthĩ mokie na makitya asilĩlwa asu na mamavũa kĩtutumo nginya matiwa nĩ thayũ. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya mbeange. Ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa ma Kĩthima Ũkamba wa Kathianĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ĩkala na wia. Ikiwa mwendo wa saa 6:45, niliona watu wakitoka pande ya mtoni huko. Sasa vile walikuja watu watatu ndio niliona. Ĩtina wa mang'endilĩ masaanĩ ma ũtukũ kũvithũkĩa kĩthii kyoo kya kaawa vala ve na asungi mavikĩie na kwovanyw'a. Ĩtina wa kua mbu ene nthĩ kũvika na kũvikĩa na ũvũa aa elĩ na ala angĩ kũvikĩa na ũsemba na kũya mũmbĩnĩ. Na vala me na ĩvango ya kũtha ngewa ya kaawa ĩla aĩmi aa methĩĩtwe mombanĩtye kwa ĩlungu ya saa. Vile niliwaona hao tatu, walikuja tu na kunishika na kunifunga. Wakanifunga kitambaa kwa mapua, wakanifunga kwa mkono na miguu, wakaniangusha chini, wakaniuliza, "Mnakuwanga wangapi?" Nikawadanganya, "Niko peke yangu." Ndio hao wengine nao wasishikwe waniokoe. Asungi aa mavikie na ũvithũkĩwa nĩmaelesya ta maĩ na ĩvinda yũmũ kwĩtana mathayũ moo, vala maweta ta mavĩtũkie kana kũvonoka mbanga nene ĩtina wa kwĩsa kwĩtanwa nĩ ene nthĩ. Sasa huyo akanifunga. Sasa kunifunga ndio alienda wakafuata wengine. Mmoja alichukuliwa huko chini. Vile alichukuliwa huko chini na raia, akaletwa mpaka hapa kwa gate. Vile aliletwa hapa kwa gate, akakaa chini, akaanza kueleza vile alikujanga hapa. Akasema tu ni kutu wametumwa. Sijawahi kuwaona. Haya, wakatufunga hapa, wakatufungia hapa. Kufunga, walitufunga miguu na kwa nini, kwa midomo. Ngũsĩ sya metho na ala me kĩsanganĩ kĩĩ kya kaũ mũito wa masaanĩ ma ũtukũ nĩmeelesya kana aa mayĩsĩ vala maumĩte. Na kwĩanana na kĩla nzangili isu iũwetaa na kĩla meũneenanasya kwĩsĩla nzĩanĩ ya simũ nĩ ta meĩkĩtĩte ũtũmwa kũka ũtwaĩĩsya ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ. Wakatuambia tukinyamaza, tukiendelea na kuongea, sababu hii sio mali yetu, watatuua. Sisi tukanyamaza. Muda kidogo, halafu watu walikuwa wako kwa fence, wamekuwa wengi, wakipiga nduru na wakitaka kukuja, wakaanza kurusha mawe huku kwa nini, kwa mabati. Hawakutuona. Tukapiga simu, akasema wameshawafunga, lakini kuna watu kwa fence. Wakaambiwa watulie kidogo, ndio hao kama wanaweza kurudi kwa manyumba, ndio wafanye operation. Vile watu walikuwa na nini, kutaka kukuja, kusongea kukuja, hao wezi wakatoroka. Kutoroka, ndio mimi sasa walikuwa wamenifunga mdomo, nikasongea, nikajaribu kujitoa hiyo kitambaa, alafu nikasongea kidogo kwa nini. Kĩoneka ta kĩtangĩĩie ene nthĩ o vamwe na malĩ ĩla yũmbanĩtw'e kĩthiinĩ kĩĩ, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ nĩmetĩkie mbu na mĩtũkĩ masaanĩ ma wĩoo kũvikĩa na ũthyũlũlũka kĩthii kĩĩ kya kaawa na kwĩtaana ene nthĩ ala kana asungi aa meyakwate. Venye walituvamia, sisi tulikuwa watchman wa tatu. Mimi nilikuwa wa pili kushikwa na hawa wezi. Walinishika kwa njia, walifanya kunikimbiza, wakakuja wakanishika, alafu nini, wakanifunga. Mang'endilya nĩmeũtwa ta meyovete na mĩio myathe ya kaũ ya ũthĩny'a kana kũnyamasya asungi aa meũthĩnany'a namo masaanĩ ma ũtukũ. O na kwĩthĩwa vate ũmwe ũnavikĩe na kwasya thayũ wake, ĩndĩ maiweta ta mavikĩe na ũvũa. Akapiga nduru, alafu wakamshika, wakamfunga. Na mimi nilikuwa pande ya juu. Nikaona nitorokee pande ya juu, alafu ndio nijaribu kupiga nduru watu wakuje ndio tuweze kuwaokoa. Hawa wawili ndio walinizingira, pamoja na hao wote wakakuwa watano. Alafu wakanishika. Kunishika wakanipiga na chuma walikuwa naye na rungu. Alafu sasa na huyo mwingine wa tatu. Yu nĩmenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kwambĩa ũsimana na nzangili ila ivikĩie na kweya mũmbĩnĩ kana kũsemba. Maiweta ta ve na esilĩlw'a ta 13 ala mavikĩe na ũnyamasya asungi aya, ĩndĩ elĩ mavikĩe na ũkwata na kũvũwa nĩ ene nthĩ, namo ala angĩ meyĩtana kwa kũsemba. Watu walijaribu kutuitikia, ndio wakapata wezi wawili wakawaua, na tunauliza polisi kama inawezekana waendelee kutuchunguzia kwa sababu hao wezi walikuwa 15, wengine walikimbia wakapotea. Twauliza mtusaidie, ndio kwa sababu hawa wakulima wanateseka sana na wako na nini na uchungu mwingi, kwa sababu wanachoka sana kuleta hiyo kahawa hapa, na vile tunachoka na sisi kutumikia hiyo kahawa mpaka hawa wakulima wapate pesa. Kwa hivyo, kwa polisi tunawauliza watusaidie tuwe na usalama hapa katika hii factory na katika hii kijiji. Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya, na ĩndĩ no ũkũlyo kwa ene nthĩ kethĩwa nĩmeĩkĩa esilĩlw'a mbĩnĩ makaĩkĩĩthya kana nĩmamanengeleanĩlya kwĩ maovisaa ma volisi vandũ va kwosa mĩao mokonĩ moo. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ, nĩ kana ve na vata mũnene ene nthĩ kũmba ũtee ivathũkany'o syoo sya kĩũteti na kwĩkon'ya na maũndũ ma kwaka ũkwati wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa ĩvinda ya ũteti kũthela. Ũu nĩ kwĩanana na MCA mũnyuve nthĩnĩ wa ward ya Kĩbaũnĩ Ũkamba wa Mwala, Paul Wambua, ũla waelesya kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũkwatana vamwe na kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ndongoi ila manasakũie nĩ kana matetheke. Daniel Mwongela na maũvoo aa. MCA ũũ mũsakũe kuma wodinĩ ya Kĩbaũnĩ Paul Wambua na kyama kya PTP nĩwaelesya kana ve na vata wa ngwatanĩo kwa atongoi ala manetasya ivĩla, ũndũ ũmwe na ala masakũie nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Kĩbaũnĩ Mwala nĩwatetheka na maendeeo kwa kũete mesilya vamwe na kũete mawoni moo vamwe nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mathĩna moo nĩmathĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa myaka 5 ya ũthũkũmi. Andũ maitũ matetheke, no nginya tũthũkũme ĩmwe, tũkwatane tũthũkũme ĩmwe, vate mũaanĩko kana kaũ ũtatethya andũ maitũ. Nĩngwenda tambe kwĩthĩa na ngwatanĩo Kĩbaũnĩ, na nĩngwĩthĩa ngĩta atongoi ala tũũsindanaa ĩmwe o mĩtũkĩ, tũtonye kũĩsanĩa na tũyete mawoni vamwe ũndũ tũtonya ũsukuma Kĩbaũnĩ mbee. Kuma vu, tũsonge na mbee na ũkwatany'a andũ maitũ. Kĩvaũnĩ nĩyo ward ĩla Masakũ yonthe ĩte lami ona ka sentimita ũmwe. Ĩngĩ, Paul nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma Kĩvaũnĩ kũendeea na ũnenga atongoi ala masakũiwe ĩvinda yĩanĩu ya kũthũkũma. Ndaelesya kana amina kwĩthwa kĩthitũ na kũnewa lĩngĩ lya ũthũkũma ene nthĩ aa, akaendeea na ũkwatya na atongoi nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana malelũ ũndũ ũmwe na kĩw'ũ nĩmeetha maithĩnĩkĩwa. Ndaelesya kana kwa ĩvinda yĩasa ene nthĩ ma Kĩvaũnĩ methĩĩtwe maithĩna mũno nĩ kũkosa kĩw'ũ na ĩngĩ kũkosa malelũ ma lami, na wodi ĩno ĩkaendeea na ũkũnĩka mũno kĩ ũkwati. Kĩvaũnĩ nĩyo wodi ĩla Masakũ yonthe ĩte lami ona ka sentimita ũmwe. Kĩvaũnĩ nithyĩ twĩ ĩtina kĩ maendeeo, nũndũ ta yu wasisya, ona Athi esĩlĩte vaa kwitũ, kĩw'ũ kya Athi kĩitũtethasya ithyĩ na indo sitũ. Masilanga maitũ maingĩ nĩ malindĩku, ndovoi sitũ ila siũthũkũma nĩ nini, na ũsu nĩ vata ũmwe ngwĩthĩa ngĩwosa na ũito. Kĩla kĩngĩ nĩngwĩthĩa ngĩproposea county twĩthĩe na public private partnership, wĩthĩe serikali ĩkatũnenga matinga, ithyĩ ta public no tĩĩsa ĩkĩa mauta tĩkatemaa o tũlelũ tũũ twitũ twa ũlika kũũ nthĩnĩ mĩsyĩnĩ na kwĩyĩnzĩa tũsilanga twitũ. Ũu w'onthe wĩ kavindanĩ kala MCA maendee na kweteela kũĩthwa kĩthitũ na kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge kũneenanĩsya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkumbĩla ene nthĩ ma Masakũ kuma wodinĩ syonthe syĩ 40. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩvaũnĩ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyatangaasa kana ũnyuvani wa isio nyanya ila itanetwaĩĩsya ũnyuvani kwĩ matukũ 9 ũkatwaĩĩw'a kwĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 29 mweinĩ ũũ wa nyanya. Ũu wavikĩĩwa ĩtina wa kĩkalo katĩ wa nzama ĩĩ na ateti ma ivĩla kĩvathũkany'o kuma isionĩ isu kana nyanya vala meetĩkĩlana kũtwaĩĩsya ũteti isionĩ syoo nginya Wakatano wa kyumwa kĩĩ. Angelina Musee nũkũelesya mbeange. Ĩtina wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũtwaĩĩsya mũkutano na ateti kuma isionĩ ila ũnyuvani ũnakũĩsw'e, wĩvo ũnyuvani wa ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na Kakamega, yuyu nzama ĩsu kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla Wafula Chebukati, o vamwe na ateti asu nĩmeetĩkĩlana ũnyuvani ũsu ũkavikĩĩa kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 29. We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IEBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here. We are also in the process of preparing the KIEMS kits to ensure they are in the various elective areas during this week. Isionĩ ila ingĩ ũnyuvani ũũ ũnavikĩĩte na kũkũĩsw'a nĩ vamwe na ũnyuvani wa ũyumbe ilio mbungenĩ inya kĩvo kĩlio mbunge kya Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, kĩlio mbunge kya Kacheliba na Pokot South, kauntinĩ ya West Pokot, o vamwe na kĩlio mbunge kya Rongai, kauntinĩ ya Nakuru, wadi ilĩ yĩvo Nyaki West, kauntinĩ ya Meru, na kwa Njenga, kauntinĩ ya Ilovi. These elections were supposed to be held on the 9th of August. That's gubernatorial candidates for Mombasa County, Kakamega County, and four members of National Assembly constituency candidates from West Pokot, two West Pokot, Rongai and Kitui Rural, and some MCA positions, all totaling up to eight. Naapa ya kwamba Kavindanĩ kau, mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla eana athakĩtye ĩkoani kotinĩ ayenda nzama ĩsu ĩvikĩĩe kũtangaasa matukũ ma ũnyuvani kwa mĩtũkĩ. Yuyu nĩwavikĩĩa kwĩtĩkĩlana na ũtw'o wa nzama ĩsu eweta kana ũnyuvani ũsu ũyaĩlĩte ũkũĩw'a ĩngĩ nĩkwĩthĩwa ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmeyũmbanĩtye. Hayali walijaribu mara ya kwanza tarehe 8, wakaahirisha kura, wakazileta mara ya pili, wakaziahirisha tena. Tunawaambia na hii 29 tuko rada, hakuna anayeweza kubadili nia na matakwa ya watu wa Mombasa. Panapo majaliwa, wamechelewesha, lakini kuzuia hawataweza kuzuia. Nasir, na ũla eatĩanĩe na ndongoi nyuve kauntinĩ ya Mombasa na kyama kya ODM, evo Seneta Mohamed Faki, Zamzam Mohamed na ũla ũnanyuviwe ta Women Rep, mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko na ũla wa Jomvu Badi Twalib nĩmavũthĩĩsye vanene ũteti wa mũvinzani woo wa vakuvĩ Hassan Omar na ũla nĩ wa kyama kya UDA. Sisi tulikuwa tumejitayarisha kuja kupambana na Chebukati hapa kotini, lakini kwa uoga akatangaza tarehe kabla ya saa ya kesi. Lakini tutamwambia wale wapinzani wetu, chuma wana, chuma wana. Abdulswamad Sharif Nassir ameonyesha matendo yake, amekuwa mbunge kwa miaka 10, ameonyesha maendeleo yake. Yule mwingine jamani alikuwa seneta. Kwa mfano wa maneno, nkipi alichofanya? Nkipi ambacho kiko pale Likoni alifanya? Abdulswamad ametupigania ndani ya bunge. Abdulswamad amekuwa na nyinyi siku zote. Leo wameshindwa kuingia mashinani, wanaenda kuleta reinforcement kutoka kule juu. Sisi tunasema wana Mombasa twajuana. Na sisi twajua nani ndio kiongozi. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyavikĩĩa kũmũkũnĩa maleve Abdulswamad Sharif Nassir, mayenda ene nthĩ makavikĩĩa kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkũna kura vala mathingĩlĩĩla ũnyuvani wa mũuo. Kama tulivyopiga kura tarehe 4/9, vile vile, Mungu akitujalia, kura ipigwe kwa amani vile vile tarehe 29. Asubuhi na mapema tusigawanyane kwa misingi ya kidini, tusigawanyane kwa misingi ya kikabila. Na wale wenzetu wamesema wanakuja na pesa, lakini sisi ni vijana wa maskani. Pesa zenu tutaziramba na kura tutampa Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo sote tarehe 29 tutoke mapema tukamalize safari ya Abdulswamad Sharif Nassir. Wangapi watampa Abdulswamad Sharif Nassir? Abdulswamad Sharif Nassir. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũvea Angelina Musee kuma Mombasa nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ twamba ũthyũmũa o vanini, ĩtũsekwetye na maũvoo mbeange. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena kĩng'a, akasya kĩng'a nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeela ĩtisi ya ũthatu ĩsu, to a positive, ĩkethwa ĩ kĩndũ kĩseo, kyaĩka na aisya, nyie ndikakw'a ngya. Yĩla nasya maandĩko membolethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũndũ Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ndema ũthata. Ndakũvika kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthenya ndwamba ũthela, ene Mbivilia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni na nĩsyĩw'a woo ĩla syĩkwona o naitũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ene ianda mũveanĩ wa maũvundĩsyo ma kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya nĩmatwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya me mwamba na mũvea wa Kenya National Qualifications Authority kũneenanĩsya maũndũ ma kwaĩlya mũvea ũsu na kũĩkĩĩthya kana ala me na ũtũĩka wa kĩũvundi na mai na mavalũa kana certificates nĩmakwataa kuma imanyĩsyonĩ kĩvathũkany'o. Kwĩanana na Stanley Mahindi, ũla nĩ ũmwe wa atongoi ma mũvea ũũ wa kũũngamĩa ũtũĩka kana qualifications, nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũvikĩĩa kũtetheesya vanene kwaĩlya maũndũ ma kĩũvundi na kũete myanya ya mawĩa vaa nthĩ ya Kenya, o tondũ ũkũelesya. Kwa hivyo kongamano hili la leo ni kongamano ya vyuo vya kiufundi. Tuko na vyuo karibu 30 za kiufundi kutoka kwa ile sekta tunaita TVET sector. Zingine ni ni ziko na national polytechnics, zingine ni vyuo vya ufundi, technical training institutes. Wakuu wao na wale walimu wanasimamia hii sera wamekuja hapa kufundishwa jinsi wanavyoweza kwenda kwa mashule zao, kwa vyuo vyao, na waweze kuendesha hii mradi. Ni mradi ambao serikali inafuatilia sana na inanuia kuianzisha. Tumekuwa tukitengeneza sheria, tumeifanyia majaribio na imefaulu sana. Sasa tumefika wakati wa kuiendesha hii mradi na kuhakikisha ya kwamba wale Wakenya ambao wako na ufundi, walipata ufundi, hawakuwezeshwa kwenda shule, lakini walipata ufundi kupitia kazini, wanaweza sasa kutambuliwa, hiyo ujuzi yao itambuliwe, ili waweze kupata kazi, waweze kutafuta kazi hata nje ya nchi hii, na waweze pia kupigania ma contract, zile nafasi za biashara zile ziko katika serikali yetu. Kwa hivyo hii sheria ni ya kila mtu, sio tu ya shule za kiserikali, pia zile za kibinafsi, ni pia ma industry pia zinaweza fanya. Workplaces, mahali pa kazi pia ni mahali pa kufanyiwa assessment. Haijalishi umesomea wapi, hii ujuzi uliupata wapi. Inaweza kuwa kwa shule, inaweza kuwa kwa kazini kwako, inaweza kuwa hata nyumbani huko. Ni kwamba kuna watu wengi labda walikosa nafasi mzuri ya kuendeleza masomo yao katika vyuo ama mashule vyetu, shule zetu, na wakati hii wameshindwa kupata nafasi ya promotions, wameshindwa nafasi ya kuandikisha, tuseme, kuregister biashara kulingana na kiwango ya elimu. Ndio sasa tunafanya mikakati na shule ama vyuo vya anuai zenye viko katika constituencies mbalimbali kwa hii nchi, watawapatia nafasi ya kuendekeza pale na kukaguliwa, wanapewa vyeti inayofaa na taaluma ambazo wanazo. Kũngĩ nĩ kana aĩmi anini ma maianĩ ala me ungu wa kambuni ila syĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Tea Development Agency, KTDA, mekwatĩw'a kũtetheka kuma kwa mbolea ĩla ĩvikie kĩsukĩonĩ kya meli Mombasa na yeteelete kũnyaĩĩkw'a kwa aĩmi a Kenya yonthe. Tani 41,000 sya mbolea ĩĩ ĩla nĩ ũndũ ũmwe na makunia 820,000 nĩivikie kuma nthĩ ya Russia, vala tani ingĩ 47,000 syĩkwatĩwe kũvika kyumwanĩ kya mbee kya mwai tũendete wa kenda. Mwene kĩvĩla wa KTDA, David Ichoho, eweta kana ĩtambya ya kũete mbolea ĩĩ mũthemba wa NPK nĩyĩũtetheesya vanene aĩmi kũmĩkwata kwa thooa mũnini na kũmatetheka, kana na kũmatethya. Mbolea ya fertilizer kutoka Urusi iko na kipimo ya 820,000 bags, which is 41,000 metric ton. We had ordered for 88 metric tons. Kwa hivyo kuna meli ingine ambayo iko njiani ambayo itakuja baadaye. Hii itakuwa hapa kwa muda, so, kuelekea kuanzia kesho, nilikuwa nitaanza kuweka kwa bags na kuhakikisha hiyo fertilizer yote imewekwa kwa mabag na kuelekeza upande wa Nairobi na kupeleka kwa factories. So tunataka kuambia wakulima wetu, mbolea imefika ya kwanza, ile ship ya kwanza, na hiyo ship ya pili bado iko njiani. Hii fertilizer inatarajiwa kubebwa na SGR, kwa hivyo I expect a quick evacuation right from here all the way to Nairobi, and from there it will be taken back to the farmers. We are expecting a wet season hii mwezi wa 9. Kwa hivyo ikifika, wakulima wataweza kuweka mbolea yao na iweze sasa ili tuongeze mazao yetu. Tuliweza kupata all the quantities ambao tunakusanya all mahitaji yote ya wakulima ya mbolea kutoka kwa all the factories, na ile mbolea tumekuwa tumeorder, the 88 metric tons, itakuwa itatosha kwa wakulima wote. Yeah, we have asked the government to support us, and we are optimistic that we will get a positive reply to the same, but we have not received the confirmation, but once that is done, we'll be able to give the final figure. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba kũthyũmũa ĩngĩ o vanini, na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange mevo makonetye ĩkoani yĩla athakw'a kotinĩ wa ĩũlũ vyũ nĩ ngwatanĩo ya Azimio. Ndũkasonge vaasa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea si kitanda. Mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩavĩndũkie kũũ. Twĩkaa nene isu. Tazama nyuma, tuonane. Bomu kubwa ni kanivuli mwa Nairobi. Wewe ende basi tu kaka. Nimesema tazama. Ndikolwa sipaki. Nakoma na mwana aza wĩtawa Kĩthoma. I Mombasa. Saizi ona koni. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Ningi na naite ya bui. O tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Voyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, nĩtũrakya ndũmũvoyea. Kumbe ni talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vu na attitude ya hiyo na mae mothe kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. Nũndũ ngũthitathita na ĩkũlyo yĩ. Nũndũ ndekũkenga. Kũni nĩmanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawoo kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0710990088, kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya na tũisyokea maũvoo ala nĩnaũnengeleelya vau mbeenĩ, nĩ kana ngwatanĩo ya Azimio Oka ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kwĩ ũmũnthĩ nĩyathakya ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ vyũ, kana Supreme Court, kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũũ, na vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnatangaasie Doctor William Ruto tawe mũsindi. Raila e mwamba na ũla ũnaĩ mũnini wake ĩsembanĩ ya kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ Martha Karua na mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi kana ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ, nĩmanengane ũkũsĩ ũla meĩthĩwa maitũmĩa ĩkoaninĩ yĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩĩw'a kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka ena livoti ĩĩ. Kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩo nthĩnĩ wa maũnyuvani atatũ manene mavĩtu, mũkiti wa ũsumbĩ na ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, e Supreme Court ĩngĩ kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ma kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũta ĩvindanĩ ya CORD ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2013, ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2017 ungu wa ngwatanĩo ya NASA, na oyu ungu wa Azimio One Kenya, Raila Odinga eenda Supreme Court yĩkye ĩtheka maũsũngĩo ma mũthya kwa kĩtumi kĩnene nĩ maũvalũku ma ũthũkũmi wa nzama ĩĩ ya IEBC. Ushahidi tuko nazo vya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika, na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 matokeo yao yalikuwa hayajawekwa pale. Nthĩnĩ wa ĩkoani ya Raila Odinga Supreme Court, ũkũsĩ ũla ũvikiwe kotinĩ na ĩloli enda maũsũngĩo kuma kwa ituĩ kenda, ĩmwe nzama ĩĩ ya IEBC, mwene kĩvĩla Wafula Chebukati na makomishona ala angĩ onthe thanthatũ, o ũndũ ũmwe na mũsumbĩ mũsakũe mũnini wa oyu wa President Doctor William Ruto. Raila atw'ĩkĩte ĩkoani yake na maũkũlyo kauta. Ya mbee nĩ Chebukati kũlea kũthũkũmana nesa na makomishona onthe ma nzama ĩĩ. Ĩngĩ aweta mĩtambo ya KIEMS kit nĩyalikĩlĩĩlwe vanene nthĩnĩ wa ĩseso ya kũkũnĩthya kula, o ũndũ ũmwe na kũtala ikula, IEBC kũtũmĩa form 34A na 34B sya ũvũngũ. Ĩngĩ Raila eweta kũũngamw'a kwa maũnyuvani elĩ ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kakamega na Mombasa nĩ ũvathũkanu na mĩao. Kwĩ kũndũ kura sinakũnĩwe mũsumbĩ, sinakũnĩwa mũndũ ũngĩ. Na nĩw'o ngwenda kwĩa andũ maitũ mbaitũ, vai ũndũ ũtonyeka ĩkatw'ĩka kĩkũnĩo kĩna, andũ makũnie kula 1000 makũnĩa mũsumbĩ, menakũnĩa mũmbunge, menakũnĩa ngavana, menakũnĩa seneta, menakũnĩa women rep, na menakũnĩa MCA. Kwĩanana na Raila na Azimio nĩ kana ve na ũkũsĩ mwĩanu kwonany'a kana mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Wafula Chebukati nĩwe mwene maũvalũku aa na nakwatĩanĩe kwa vakuvĩ na mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto katĩ wa syĩndũ mbingĩ kũvulũka ĩseso ya ũnyuvani, na yu mevoya Supreme Court ĩnengane ũtw'ĩo kula sya ũsumbĩ kũtalwa ĩngĩ. Kula ii no isyokewe na yĩitw'a ĩndĩ mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto tiwe mũsindi wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ndaneanĩĩsya ũtalo wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 na kula ĩngĩ ĩmwe ĩũlũ. Na kĩnene, Raila enda koti yumye ũtw'ĩo kana Wafula Chebukati ndena ũtonyi wa kũtongoesya nzama ĩĩ ya IEBC na kwoou kũvetangwa kuma ovisinĩ. Tunasema Wakenya wangoje, wawe na subira. Maana yake tunasema subira huvuta heri. Tuna hakika ya kwamba mwishowe ukweli itajulikana, na hiyo ukweli itapatia sisi uhuru. Ũtee na yĩĩ ya Raila, ve na makoani angĩ mbee wa atano ala maĩkĩĩthw'e nĩ ovisi wa mũandĩkĩthya wa makoani Supreme Court kuma kwa ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Kenya Human Rights Commission, ũla ũnaĩ na mea ma kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ, mwini wĩ nguma Reuben Kigame, mũteti Moses Kuria, katĩ wa angĩ. Kwĩanana na Supreme Court, ve na kĩkalo kĩ mwanya kya kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩthukĩĩsya makoani aa na kĩla kyaĩle kũtwaĩw'a o kyumwanĩ kĩĩ. Koti ũũ ĩndĩ wĩ na syumwa ilĩ kwĩthukĩĩsya na kumya ũtw'ĩo wake wa mũthya. If the commission as a body corporate has been unable to confirm, verify and tally the results of an election, can an individual member of that commission come up and say, "These are my results"? Those are some of the questions that we want the Supreme Court of Kenya to answer. Democracy is lost when your vote doesn't count. And this is what Baba is trying to stop. And if that institution is found to have been wanting in delivering a free, fair, credible election, then obviously it has to be done away with. Patw'ĩka syatalwa nĩwĩthĩa vanatangasiwe naĩ, koti syĩ na uwezo wa kũtangaza. Nasikia Chebukati nĩyatangasie mũsindi ũla wakwa na mĩndũ, lakini isu nĩkwatya ĩla kwĩthĩa twĩneena koti nĩkwĩthĩa ĩyamũa. Lakini ĩla andũ aingĩ mokũlya yu nĩ kuhakikisha kana ũtalo ũla ũnanenganiwe ũthibitishwe kana nĩw'o ũtalo ũla wa w'o kana nĩwĩthĩa ũte ũtalo wa w'o. Na no kana kwonany'a ũito wa ĩkoani yĩĩ, yu Supreme Court yĩthĩwa yeteelwe kũnengana mwelekeo wa ũndũ ĩkwĩthĩwa yĩthĩnĩkĩa mbee wa makoani atatũ ala mathakĩtw'e mbee wayo kwa oyu, no kana kũĩkĩĩthya onthe nĩmakwata haki nzikayonĩ syoo sya kũleana na maũsũngĩo ma mũthya ala matangasiwe nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Wafula Chebukati ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa kwambĩlĩlya mũvĩtu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kotinĩ wĩ mwanya wa Supreme Court, ũla wĩ nthĩnĩ wa koti wa Milimani vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa ngwatanĩo ya Azimio kũthakya ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, atongoi kuma kauntinĩ ya Mombasa na ene nthĩ kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya Akenya methĩwe na ũmĩĩsyo na kweteela ũtwi ũla ũkumw'a nĩ asili ma makoani me mũonza ma koti wa ĩũlũ vyũ. Amwe ma ene nthĩ na nĩmaelesya me na wĩkwatyo ngwatanĩo ya Azimio Oka nĩkũsinda ĩkoani yĩĩ, o tondũ maineenany'a na mũandĩki witũ Lina Mũsangi maelesya. Kwĩ ũmũnthĩ, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwathakie ĩkoani kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene ũla ũnatwaĩĩswe syumwa ilĩ mbĩtu, vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnatangasie mũtongoi wa ngwatanĩo Kenya Kwanza William Ruto ta we mũsumbĩ mũnyuve wa katano wa nthĩ ya Kenya wa kwambĩlĩĩlya mũvĩtu. Ĩtina wa kĩĩ, Raila Odinga yu nũthakisye ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo aa, vala ndongoi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Mombasa mavikie kũelesya wĩkwatyo woo kana ene nthĩ ma Kenya nĩmovikia kũkwata haki o vamwe na ndongoi ii. Moonene na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩmaelesya ta ũũ. Na sisi tunamwombea baba, tunafanya swala, tunafanya maombi, tunajua haki ya mnyonge haitapotea, na tunajua justice goes with peace, peace goes with justice. Kwa hivyo sisi tutasema justice ya Wakenya iweze kufanyika. Mombasa oye! Ĩngĩ nĩmoonany'a kũthayũũkya wĩkwatyo woo kana Raila Odinga nĩwe ũkũthi ũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa ũtw'ĩo wa ĩkoani yĩĩ. Ninamaliza nikisema kama mama county, ninamwombea dua Raila Amolo Odinga, kama tunavyosema Waislamu, laisa llaha min duni llahi kashifa, laisa llaha min duni llahi kashifa. Piga nduru ya Raila Amolo Odinga. Sisi tuko na imani ya kwa kuwa kura ya Raila Amolo Odinga itafanyiwa retallying na counting, na hatimaye rais wa tano wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Kama ni hizo klabu, sisi hatuzitambui. Na sisi tuna watu wa kisawasawa mbele na nyuma wa kumguard. Hatuletewi sisi mwanamke katika lile jumba. Mungu, mimi nina hakika watu wa Kazandani wako hapa, si namna hiyo? Amwe ma ekali ma Mwingi namo nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa ĩseso ya ũthakia ĩkoani kotinĩ, vala Johnson Mwendwa waelesya kana ta ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ me na ũtanu nũndũ maĩ na mũĩkĩĩo na maũsũngĩo ma ũsakũani ũũ, na ũla ũnatangaasiwe wiki mũthelu wa kũelesya kana ethĩwa koti ĩkatw'a kũsyokewa kwa ĩseso yĩĩ, me na wĩkwatyo kana Azimio One Kenya ĩkasinda Kenya Kwanza na Raila Odinga kũtw'ĩka mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Numĩte Mwingi Central, wodinĩ ya Kĩvou, na nĩ na ũtanu mũno ũmũnthĩ nũndũ wa timu ya Azimio ĩtongoesw'e nĩ kĩnara wa ODM kana presidential candidate ũla wa Azimio, nũndũ wa kũtwaa ĩkoani yoo kotinĩ ya Supreme Court. I think nĩ ĩtambya ĩseo nĩ kwondũ wa kũtetea ũkweli wa mwana Kenya na kũũngamĩa ũw'o nũndũ wa kwĩtha Kwa kĩla mũndũ, kwa metho maitũ ithyonthe, nĩ na uwezekano wa kwĩthĩa kula ino sinakũniwe, mwei ũno tũnakũnaa kula, andũ nĩma compromiseiwe, na mũno mũno chairman wa IEBC nĩ kwondũ wa kũlea kũnenge mwene nthĩ ũkweli. Kwoou nĩ ĩtambya ĩseo, na ithyĩ ta Akamba ma Kitui na ta Akamba Mwingĩ, nĩ opportunity nzeo kwitũ Azimio ĩkosa ũsindi ũsu nũndũ. Ĩngĩ nĩwasya kana atongoi ma Ũkambanĩ ala me nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ matongoesw'e nĩwe Kalonzo Musyoka makaete maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ. Twĩ na wĩkwatyo wa mũtongoi witũ ta Kalonzo wa Musyoka kũnengwe government position kana ũtongoi wa kĩserikali ũla ũtonya kwĩthĩwa na vaita mũnene kwa Mũkamba wa Mwingĩ. Na obviously andũ ta Ngilu na Kibwana na ũtongoi ũla ũngĩ wa Ũkamba ũno witũ. Kwoou nĩ ĩtambya ĩseo, tũmavoya nesa. Na nyie nĩkĩte viasala Mwingĩ ya kũthũkũma na kũta makũyũ. Ĩtha ĩvinda ĩseo na andũ aingĩ ma Mwingĩ na Kitui tũkavaitĩka mũno nũndũ wa viasala sitũ nĩkwenda athũkũmi ma serikali ngalĩkonĩ. Kwoou nĩ ĩvinda ĩseo Kalonzo na timu ĩla ĩngĩ na Raila na Martha Karua tũivoya ĩvinda ĩseo na Ngai nĩsĩ nũkũthi kũmonekanĩa ĩvindanĩ yĩĩ. Na kĩthyonthe andũ ma Kenya twĩkale twĩ atiifu na tũkũmĩĩsya na ningĩ tũendeea kwĩkwatya Ngai kĩla ũndũnĩ w'onthe. Nĩ asante. Ĩkoani yĩĩ na ĩla yaĩle ũkua ĩvinda ya wiki ilĩ, na vala ũtw'ĩo wayo waĩle kuma matukũ 5 mweinĩ wa 9, yaĩle kwĩthukĩĩswa nĩ majaji mũonza ala nĩ Lady Justice Martha Koome, Lady Justice Philomena Mboche Mwilu, Justice Mohamed Kadar Ibrahim, Justice Doctor Smokin Wanjala, Lady Justice Njoki Susanna Ndung'u, Justice Isaac Lenaola, o vamwe na Justice William Ouko. Kuma Mwingĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na tũilika vilingi ndũnyũ nĩ kana kĩkũngũ kya ũteti kĩendeeye na kũthela, maũndũ ma ũtandĩthya nĩmaendeeye na kũsyokethya ũndũ manatũaa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala sokonĩ wa Kibwezi, ũla wĩ kaũntĩ ya Makueni, viasala mbingĩ ila inavingĩtwe ĩvindanĩ ya siasa ikwoneka iendee na kũvingũwa. Ona wĩ o vo, kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya no kũendeeye na kũete ũkũno mũnene kwa atandĩthya ala meũteta ũkwati woo ta wĩ nthĩ mũno. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya kĩlungu kĩĩ kya vilingi ndũnyũ kuma sokonĩ ũsu wa Kibwezi. Vakuvĩ syumwa ilĩ ĩtina wa Kenya kũthi ĩlevenĩ, na kyumwa kĩmwe ĩtina wa mosũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaaswa, mbola kwa mbola viasala mbingĩ sokonĩ wa Kibwezi na ila inavingĩtwe ĩvindanĩ yĩu syoneka siendee na kũvingũa mĩomo. Atandĩthya yu maivanĩa kũkĩlya ũkwati na ũla maneethĩĩtwe makosete. Ateo kwa aingĩ, na mũno sektanĩ wa malĩu ma mbomboka, ũndũ ũũ wĩoneka wĩ na ũmũ. Kĩĩ kĩkumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na ĩla ĩvinyĩĩe mĩvuko ya athooi, na ĩngĩ kwambata malĩu ala maumaa mĩũndanĩ vamwe na mbithaa ingĩ kĩvathũkany'o. Maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Nĩneethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Mbingĩ wa viasala ii syĩ na ĩvinda yũmũ kwoseea vala syatiĩlĩtwe syumwa ilĩ mbĩtu. Mboka ĩno nĩmavandithie. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvisi syĩkale o vau. Twĩ na challenge kya mathooa, ĩkovisi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ. Na kũu mũndũ e prefer kũũa ĩluu kana ĩnyanya, nũndũ now'e kelĩ kana katatũ, lakini ĩkovisi yĩuĩka nũndũ nĩkwenda manyanya, maluu, kĩtũngũũ. Metho me maũndũnĩ ma siasa kũthela vyũ nĩ kana kũnenga atongoi ala manasakũwa ĩvuso ya kũlũnga maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Ithyĩ amama, matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla ĩthĩte ĩilika, ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kibwezi, Makueni. Na tũilika mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Tala Queens nĩkĩtandĩkie kĩla kya Kĩthuanĩ Starlets mbao 4 kwa vathei nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩla mathaũkie kĩwanzanĩ kya Kĩthuanĩ kĩla kĩ Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ. O kavindanĩ kau nakyo kĩlavu kya Kĩtongi City FC nĩkyumie draw ya mbao 2 kwa 2 na kĩla kya Mũkunĩke FC maithaũka kĩwanzanĩ kya Mũkunĩke kĩla kĩ Kawethei, Kangundo vaa kaũntinĩ ya Masakũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Anakufanyia nini? Napenda Agi. Kwa majina naitwa Judy Mbai, captain Tala Starlets, and tulikuwa na game na versus Kidwani na tumewin 5-0, of which game imekuwa na challenges. Hatukuwa na vitu zingine kama viatu, balls zinafungwa. Hivyo. Kwa majina ni Dennis Kimeo, Tala Queens coach. Leo tumekuwa na game Kidwani. Game imekuwa poa sana. Wasichana wanaendelea vizuri, wana train. Game imekuwa na changamoto, lakini teams zimeona changamoto zao. Na I guess ma players pia wamelearn. Wamesoma kitu kutoka kwa timu nyingine, na maybe next time watarekebisha. So, kenye naomba ni the incoming government waweze kusaidia hawa wasichana, wa support kimichezo na pia kielimu, ndio tuweze kukuza mpira wa wasichana hapa Machakos.